Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Les habla Flor Samper, una de las productoras del proyecto Repararte, generado en el curso del arte de influenciar a las personas en la jornada nocturna. En este proyecto tenemos como propósito principal generar un producto audiovisual por medio del cual se vislumbren las capacidades y las habilidades que han tenido algunas personas al narrar los sucesos de la violencia que han sufrido por medio del arte. El propósito principal de este proyecto es narrar de voz a voz, o sea, de joven a joven, cómo el conflicto armado ha destrozado los tejidos sociales de Colombia. Es por esta razón que hemos situado este cuadro tan importante de un joven desplazado por la violencia en la región de Boyacá, llamado Diego Martínez. En este cuadro encontramos,